MP Horen Sing Bey aphan J.I. Kathar lamvoi kipi. Karbi Anglong Autonomous Council kachari aphan kanghong kelak thusi methang atangka chirung pen Upper Hatoka arat tovar kaselam. Anerlo tettet jit kiling ahem me chopidet. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi akhei anvan kachelong nangji apharman nelitum Diphu rongsopi along Reng Angjang kachesong atum aphan ingcham saidelo. Anparta J.I. Kathar ke ingcham apolo pusi neliphan nangpulo. Seta inut man kedo abangphu MP Horen Sing Bey ke lo aron karkan pet hai abangsi ingcham thethu muchotlo pusi J.I. Kathar MP Bey asangho aphan lamvoi kipithu. Kedamtang niphai 24 arni Socheng Dhenta constituency Balijuri pathu aklam along Darsing Ronghang aphan vote kehangpi amei along J.I. Kathar ke ingcham apolo pusi Horen Sing Bey ahin pen arbokpon. Bangso aphuthak J.I. Kathar pen pherangke athengno kaningjepon ateng ke inut aman kethedung MP amonit lo aron karkan mate kekroi thekthe abangphusi ingcham thethu muchotlo pusi Kathar asangho MP Bey asangho alamvoi piponthu. Tangnangji pu apharman Diphu rongsopi along risomar atum aphan ari akan pavir-et ape ri pachephlok-et si tovar kapadam ingcham akam lo mati di lake. Aphu kaheno atum si hai ke lake. Aphu heno le atum hai ma lason, chepleng hai ma. Rat angdung, anang lo er dangdang. Rat angdung si ape ri chephlok-et si damdundun, son atum aphan ingcham bubi ke baphan ingcham pulang. Lapen kapinkhat abang ke ingcham apolo lake. Ingcham apo pulote lake J.I. Kathar. Si Sixth Schedule kangkang. Hala ke, halasi lo ta kekroikre jat je ke halasi ingcham thu muchotlo pusi neli matha. Lake monit atum ke lo si kroiji ke di aron si kroiji. Alanglitum ke aron kroikre. Pi-et aron lata aron ta jongjong kali. Karbi atum aphan kacheraiji aphan aron hala abang ke. Alanglitum kroikre lake lam pu-o nak nak le di seta lake Karbi aphan kachinghon helo ason ke. Anparta nelitum pini arni jongjung madu aphan ta panono. Netum APHLC jongjung aphan nangpano ret ke rat aphan kethan damji alam avedet ajoksi netum aphan nangsorsarsi jongjung aphan nangpano retlo puta Kathar asangho ningje. Sixth Schedule aron karkan lapen Sixth Schedule kachinine atum aphan ansi BJP asong atum abang ke non ephong MLA kilik ahut ticket pipon chotlo puta jongponthu. Chuning chuning isi malom Sixth Schedule aphan ka-attack atum ansi non ticket kelong. Di. Betul, betul. Ahok alam. Kalang. Bidya Sing Engleng ta lo. Kalang. Ne, Sixth Schedule birudhe lapen neliphan attack piklo. Neliphan, neli birudhe, tengkheng piklo. Lapen ke, Dorsing. Dorsing Ronghang ta lo. Dorsing Ronghang abang neliphan personally ke pu-an kali. Seta Sixth Schedule birudhe ke alangli ta attack lo. Lapen ke hala Rupsing Teron abang lake neliphan personally ta lo, Sixth Schedule birudhe ta attack lo, tengkheng lo. Anke langthamtha. Sixth Schedule aphan komatlo aning kedok denei. Seta netum APHLC aparty atum ke keklemji ning kehang amatsi aron alam kapachini-etji pu akemang ajoksi Congress BJP aparty netum APHLC aparty atum aphan nangphereduk pusi J.I. Kathar ningje. Roshan Hanse report, Karbi Anglong Live. Assam Assembly kilik nangkatebok bom apor ahut kaprek kaprek rat chari asong atum vote kerek asai keklem bom asonthotsi All Party Hills Leader Conference asong atum ta dode sangsi vote kerek saideng bomlo. Lasonsi lakha 19 Diphu LAC along APHLC asong pen kethurdun J.I. Kathar amethang kachepahai ponji aphan kedamtang There niphai 24 arni Phelangkro arong along vote kerek amei padodam. APHLC Langhin aro ameiphu Mongol Sing Ingti pen kacharipon amei along APHLC Langhin aro kongchunbang Rensing Ingti, dunmeiphu Rupsing Terang, bidisar Sarmung Rongphar, Dhoniram Tisso pen danglok ke-ongdung APHLC klembang atum chetongdun. Itum, yes. Committee President lo, Babu Sing Tisso, selangliphan kami suruh parpilo, sekarang kedua kali acara apa itu lepas sampai. Vote kerek amei along Rensing Ingti kaningje pon ateng ke, APHLC asong atum haidetlote tovar ke-ik klemkle aphrang Karbi Anglong atum akar-i Hemprek kangthimsi pachunvekpo. Lapen jongsi ningkan isi hini angbong pen pachun pon thekthe pulote APHLC pen asong pen kehaidun MLA pen amatsi che-o lapji pusi mei along ningje pon. Halapu APHLC meiphu J I Kathar ahin pen pherangke athengno kaningje pon ateng ke, inglong aso aphan keraikomji asong atum aphansi pahai nangji. Lapen Sixth Schedule arlo abangke bang akhei atum thang ajakong ta ave pusi J I Kathar pen ningje pon. Sixth Schedule arlo ke bang atum ke dak thangta ajakong kachelongji aphan aron ave. Vote kepiji ta aron ave council along ke. Lapen kangvai ta halatum ajakong ave. La apotsi la APHLC aphansi ingvaive te ilitum adet ke autonomous state ta long un-edetji. Aphrang ta autonomous state APHLC atum vanlo amat Congress atum varphitlo. Lapen APHLC atum non aron selam nangji pulo, Sixth Schedule angdengpi hini angdengso throk pen throksi ateng seta non BJP atum lata selam thuthedetlo. Athema latum ke hala keche atum a-vote pensi kehaipo, Karbi atum aphan kadomonji pu aphansi latum hala keche atum aphan phlung haihedet ba a-vote piri pupu haihedet. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live. Methang arong arlo rat do-an kacheleng mesenji aphan tovar abang kemesen kenangsot pusi kedamtang apor pen Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum aphansi chohangdunbomlo. Bonta aphongtin ta kechak tekang ansi rat atum abangke atovar cheleng longle binlo. Upper Hatoka havar lake Borjan constituency angkang arlo alongsi do. Labangso Upper Hatoka havar kadokave don 64 sose do. Bangso havar arat atum kedamtang penang an aningkan pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphansi tovar nangsemar piji mene pura tovar cholangbomlo. Bonta nonpu anta kasemar pidamdedet ajok methang atangka chirungsi rat kacheleng mesenji aphan tovar semar ponlo. Bangso ahut rong arat atum pen kaningje pon ateng bangso havar along rong kachokim lake non pen ove phli an plengtanglo. Bonta sorkar pen kemesen atovar nangsemar pipe. Election apor lote vote kerek ahut ningje kangpo. Jongsi non ne hai lote nanglitum arong aphan tovar nangpivekpo lapen LP school abangke longvekpo pusi chechak tekangkang. Seta haidet aphi lote aharchi anta theklongle pusi ningje pon. তো সদায় যেতিয়া ইলেকশ্যন হ'ব, তেতিয়াই কয় যে মই এইবাৰ জিকিলে আপোনালোকৰ ৰাস্তা দিম আৰু এল পি স্কুলটো যেনে পাই যাব, এইটো খাটাং। কিন্তু ইলেকশ্যন যোৱাৰ পাছত চেহেৰা নাই। এই ই এমবিলাকৰ লগত লগ কৰিব গ'লে মোৰ এতিয়া সময় নাই। আজি এম পি ছাৰে নাই, এই কিবা ই এম ছাৰে নাই বুলি কয়। তো আমি সেই উপায়, একো উপায় নাই। ইমান বছৰ হৈ গ'ল, চৰকাৰক আশা দেখি দেখি আমাৰতো উপায়ে নাই। এইটো ৰাস্তা যেনেকা আছে, অলপ গধূলা হ'লে মানে ইয়াত খোজ কাঢ়িব নোৱাৰে, হাতী ওলায়। আৰু ইয়াত যদি বাৰিষা কাল হ'লে এইটো ৰাস্তাত খোজ কাঢ়িব নোৱাৰে, ইমান ইমান পানী হৈ যায় সেইখিনি। Ako BJP abang thulo. Neliphan pini neli Congress o-elo, BJP neliphan nangpahai noi. Kata abang lo nelitum. Nangliphan ako pahai thudetlo BJP ahut ta. Ako chuning MP election ahut ta ako Chris Rongphar alangli khut alangli abang thulo. Neliphan pangrum thulo, nimarli atum aphan setame. Nanglitum nangkehangdun tovar, school, lamp, ringware, bathroom, toilet, an setame nelitum nangpilapo hai lote. Election ahut methang ale kelongji aphan nangchak tekang chotchot abangke chechak dorlo. Lasi non aphong election ahut abangke National asong BJP punoi, Congress asong punoi jokchelo. Lapen akaprek abangke rat atum aninghang alingsi jokpo pusi rat pen ningje ponthu. আমাৰ এই অহা ইলেকশ্যনত আমাৰ কোনো পাৰ্টিৰ দৰকাৰ নাই, কোনো পাৰ্টিৰ দৰকাৰ নাই। না তো বিজেপি আছে, না কংগ্ৰেছ আছে, নেশ্যনেল পাৰ্টি দুটা আছে, না তো ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট আছে। আমি কোনো পাৰ্টিক, যাক আমি সমৰ্থন কৰিম, তাকেই কৰিম। এতিয়া বিজেপি বুলি ক'ব নাযাম, কংগ্ৰেছ বুলি ক'বলৈ নাযাম, না ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট বুলি ক'বলৈ নাযাম। আমি এতিয়া যেনেকা যদি যোনে আমাক চাব, তাকহে আমি ভোট দিম, নহ'লে তাক ভোট নিদিওঁ আৰু নিদি এনেয়ে থাকিম আমি। Nelitum aphan komatsi nangkerap ma laso asong aphansi vote pidunpo pusi rat atum pen ningjepon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Non kedobom Assam Assembly laso kangvai, laso along ta Tonti Nong Vothatlangso MLA a constituency pu nangkoklo, laso constituency pen ke Bharatiya Janata Party neliphansi dak party hisap nangvaiponlo. Athe neli MLA election dobom pen, laso election pen kadokave rat ahirjume neliphan ahirjume pen kelonglo pulo tangte, neli laso anghoi pen neli Assam Assembly athengno along abangke neli ning alo chesikpon abangke Karbi Anglong ani dingklum kehang Autonomous State 244A Assam Assembly athengno along achetai along keklempon kaningjepon nangji ason kedo-an abangke neli aphoi tin le punon, patai tin le punon ta neli laso keklemponji aphan neli kabor-ipon padoponji. Tekelangjun along kedo Kat Tisso Believers Eastern Church along kedamtang There niphai 23 arni ingdeng 18 mondoli ke-e arni talonpon. Bangso ahut mondoli pastor Hemari Teron ahin pen kachepahempupon along Satgaon Mission Diocese pen Reverend Father Deepak Garga, Reverend Father Topon Milik, Reverend Father Sarsing Singnar, Reverend Father Nogen Killing atum pen danglok tebok terai mondoli atum ta chetongdunsi alir alon pidun. Bangso ingdeng 18 mondoli ke-e arni katalon amei along Reverend Father Deepak Garga ahin pensi Arnam alam pen ajok monit akai achethe along kedo kethak pen danglok kachoklem kachodam amo lapen e-ot edur kachepame thekji aphuthak thanpon. Useless work. আমি মেহনত কৰিব লাগে। ঈশ্বৰে আমাকতো দুখীয়া বনাবলৈ মন নাই, ঈশ্বৰতো ইচ্ছা নাই। কোনোবা বাবা মাতো আমাৰ বাচ্চাৰ কাৰণে দুখীয়া বনাবলৈ মন আছে নেকি? একদম মূৰ্খ বনাবলৈ কোনোবা মা বাবা এনেকা কোনোবা আছে নেকি? হাত উঠাওকচোন এনেকা। নাই। এইটোৰ পৰা আমাৰ ঈশ্বৰটো আৰু কিমান মৰম আমাক কৰে। আমি পাপী থাকোঁতে আমাক বচাই দিছে। আমিতো ঈশ্বৰ নাজানাৰ পৰা কিমান লেতেৰা কাম কৰিছিলে, লেতেৰা কথা কৈছিলে, কিমান পাপত থাকিছিলে, হ'লে আমাক বচাইছে। সিটো আমাক ধনী হ'বলৈ মন দিবলৈ আছে, কিন্তু ধনী হ'ব হ'লে কি আছে? আমি হাৰ্ড ৱৰ্ক কৰিব লাগে, কাম মেহনত কৰিব লাগে। আপোনাৰ লগত যি বস্তু আছে তাতে মেহনত কৰিব লাগে, তেতিয়াই আমি ধনী হ'ব। Sonsi methang adhorom aphan chinghonsi Arnam aphan kroi pame nangji. Lapen methang amondoli aphan chelana pame lote ansose ahirjume longthubompo puta than paklarpo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati Resakhidi Kangbura Tisso arong amekar Jit Killing ahem pini anerlo tettet ahem me kechopidet ajok nangrapdun tha pusi kachiningri. Kanghu ke ahin do bonta me kecho ke ahin ave pu asonsi Koilamati Resakhidi Kangbura Tisso arong amekar Jit Killing ahem ta me kecho ahut ahin avepinlo. Thangthang ritlang non mongve apor ahut me pen kachere nangji apor ahutsi kopai kelangno pen Jit Killing ta phodun roklo. Kachinidun ateng ke Jit Killing kachongdat damjui lapen achor ta han kachojorji aphan pura inglong arlok hanthu mehek keridam damjui aphi hem along osomar bangkethom kebi tekang chom ajoine hem me kecho ahut pajokdun thekthedetlo. Ajat pen noi alanglitum keduk ajoine pensi pini alanglitum lapuson akesung phonangkok. Hem me kecho ahut penang an hormu hortar pen danglok phelang epeng pengni kechonamji aphan pura chongdat chot pen kabirti 20,000 atangka ta hem me kecho ahut chopondetlo. Ateng abang ke bang ikai ajat ke kalibom. Biran ason nanglerok masi chopondet lason a-system ajat si nelitum chematha dam. Pi pilo dak me chopon ya? Me chopon ke eri an kasu harlung langbong la an ta chopon laplon. Pi pi documents chopon lo dak? Documents ke voter ID, Anke PAN card pini abang me chopon longdetlo. So ration card pini ke? Ration card pini abang ke nelitum long un-edetlang. Un-edetlang dei. Non kechomo-ve lapen kesangji adim ta kave kesung thektik ajok Nilip MAC Pobitro Rongpi lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang atum kanghon kangjinso pen nangrap vektha pusi kachiningri padopon. Hem arlo ta kechiluji aphan ejakong avedetlo, osomar aphan lason kechemorom do nangsi dokhang janglo pe ekta che-endun lata mi nangchopidetlo lapen poisa sop angton ta mi nangchopi laplo ningje kesangji aphan ta ne papidetlo. Ante nangtum sorkar aphan chiningri dunji pini, non ke chiningri nang hang. Nening he, nelitum aphan hemso ason nangpite pulo neli chiningri dun ke. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.